Dahil nga rin mga kasin, ti ura tayo, a problem of the day ni Rose iti Hong Kong. Kas paulo ti parikot ni Rose, pututan ka man ex ko, ket madimet agsikog ni baket ko. Dear Kasin, sakbay ko man nga isalaysay, ti pa kasaritaan ti parikot ko iti biyag. Kat kablawang kay man, tinaimbag nga malem dita Pilipinas, dita na MRC Studio, kinaimbag met nga oras, kadigiti amin nga agbibuya akas kanyak. Kahit kuman nga iburay to'y parikot ko iti biyag, ket sapi ko mata mabalakadan da Kasin. Tangamin, adda iti mangriribok iti biyag ko, akayat ko kumaamapukaw. Ang amin maminsan sa pulek met. Jack mailadawan Kasin to'y marikrik na. Awagan daklatan itinagan a Rose. Ket awagan tayo met to'y mangriribok ti biyag ko ani Jack. Rose ken Jack. Ni Jack ket ex-boyfriend ko Kasin. Isuna tiim mo na ken kakaisuna ang nagbali na boyfriend ko sakbayak ang nagkapamilya. When Kasin adda bukod ko na pamilya. Nilakay ko awagan tayo latamet ti Billy nga iso ti ama dagiti talo nga anak ko. Saan kami akasar ken ni Billy Kasin? Tanitatang ko saan na mamati ti kasar-kasar. Nung nagdennan agasawan kasya iti pamati na. Isalaysay ko man nga rod Kasin ti pakasaritaan ti biyag ko, sipud idi third year high school kami. Idi ta nagarem kanyak ni Jack. Agkasadar kami ken ni Jack Kasin. Ni Jack ken Billy ket agbarkada da. Ni Jack nga imo na nga boyfriend ko, ken ni Billy nga isutlakay ko, ken ama dagiti anak ko, agbarkada da. Agpadada nga mahilig ti basketball player da ijay barangay mi. Ni Billy met di nagserbi arang time mi ken ni Jack Kasin. Ta idi agar-arim pay laeng ni Jack kanyak ket isuti para ited ti love letter nga agapo ken Jack. Love letter pay laeng iti uso idi Kasin. Awan pay cellphone. Gaputa nagwapo ni Jack Kasin, alisto ang nasokdal na ti pusok, aging ga asinong batak isuna. Ngem uray no nobyok ni Jack idin Kasin, ket palimed ti relasyon mi adwa. Sobrang amin ti kina-istrikto ni tatang ko. Iso aman mano kami nga agkadwa when nagkita ken ni Jack. Ijay laing eskwela no ko. Ket pati jay eskwela mi ket manmano ti makaammo ti relasyon mi. Naminsan nga aldaw inawis nak ni Jack Kasin nga income kanu agbuya ti sine. Rose, biyag ko, apay Jack. Antagbuya ti sine. Nabitas ti mabuya. Apay anyat mabuya. Titanic. Ay mo, napintas DJ ka no a pelikula. Angin kasano nga rod nga ipakadak kini tatang. Amumot nga, stricto isuna. Uwin nga rod, dahil tat napanunot ko. Anya nga tabiyag ko no, kakuyog mo ni kasinsin mo a Grace. Uray ta iso nalaing ti makaamo ti relasyon ta. Ta iso tinasingid king kaakasinsin mo. Tapos agkuyog kami met kini Manong Billy. At kikita tayo ito latadya pagsinyanan. Tapos no, agparang nga kasladwa kayo laing kini Grace ti mapanagbuya. Mayat mat Kat baring awan makakita ka da tayo
Lalo no taga ditoy, kata baka no makadanon kinitatang no ichismis da. Awan mat siguro. Kat saan tayo agsasabay ang sumrek Ijay tuonig ti pagsinyanin ti panagkadwata. Urita na sipgat mat ijay. Alawin Jack, kasaritak nga ron ni Grace no kayat na. Natuloy nga rod kasin ti papanmi panagbuya ti Titanic. Nagabay kami ken ni Jack. Idinto ang nagabay met ti pagtugawan da Billy ken ni Grace. Adda iti katengaan ti pelikula, idi ta iniggaman ni Jack ti imak. Nag-holding hands kami kasin. Sa kami nagkinita nga naginisem. Idi kuan nagtimek ni Jack. Biyak ko, apay Jack, mabalin ka abisitwen. Nabayagin ti relasyon tang agpatinggata laeng ti holding hands. Ita at dagundaway tan, mabalin ka abisitwen. Mabainak Jack, nagado ti tao ni. At dapay da Grace ken manong Billy dito, mabainak. Nasipngat matpiyag ko, apag bitlaeng, uri apagdipil laeng ti bibig ko ta bibig mo. Mabainak talaga. Mabainak Jack. Jack met pengarod na padasan ti makibinlisito sa pelado tao. Kat oray mo't siyak biyag ko. Si kamit ti umuna biyak. Kat di ka pa'y nabisito. Alan di ka umapal ka di jay duwad jay jay igid di suli kita ni tatay da pelag binbinisito. Awan bibiyang dat aglawlaw dan mayat mo. Nasipkat mo biyag ko. Awan makalasin ka data. Kulit ka ko na. Sige nga mapagbiit laing When promise biyag ko. Oh, deto yan. Deto yan. Nagkiss kami nga rod kay ni Jack. Iti umuna agundaway kasin. Kat gaputa damok ang mabisito. Damok ti makibinnisito. Jack amo no anya tinariknak idi. Kaslaak lang makapugso. Idi damo kasin. Kas gayam. Nag-weird ti feeling na. Kat na ulit-ulit ti panang bisito ni Jack kanya kasin. Pasaray itakaw-takaw na. Kat agingga nga. Mumaymayaten ti feeling mi adwa. Nalamuyot dagiti bibig mi adwa. Inot idin apati ti dilamin kat agay ayamen. Kasla saan mat nga damon at makibinnisito dito Jack kunak ti panunot ko. Nakaslamat amon at ubrain na. Iso na isursuro tak meten kasin. Sa bagay makabuybuy akmat no kwati agbinbinisito. Nagiti artista. Iso nga adamot basit ay diyak. Nalpas ti pelikula kasin. Jack unay naawatan ti binuyami ta sa bali met ti inobrami ka ni Jack. Sipod idin, no adagundaway mi idi kasin, pasaray mailibas-libas mi ti agkis ka ni Jack. Idi tamay sa nga aldaw, taagawisen ti sa balin. Biyag ko, nabayagtan. Dandani do atawen ti relasyon tan. Ngay magpatingga ta pay laing ti kiss. Kiss pailat na aramid ta. Kat apay kumaan niya ko mga road pay ti mabalin ta aramiden Jack. Di ka pay marnek aya ti kiss. Kat namin andutamit nga nagkissing. Apay di marik na ti marikrik na kuat. No kuan no tunggal agbinbinisito ta. Kat amumot siguro na ti obrain ti agnobyo ken agnobya. Di ka ti agasawa. Anya ko ma. Tay agnaig biyag ko. Anya? Ala, Jack pay kayat Jack. Baka agsikugak. Patayan naklaki din itatang ko na mapasamak da ita. Kit awan mat ti makaamo biyag ko. Saan kamit siguro agsikug? At insuro damit kanyak ti pamayan tapno no saan ka masikugan. Alan please. Ay na, ore pay Jack. Jack pay kayat. Mabuti nga kinitatang. Amo met ti kinaugat na, di ba? Ti kinaistrukto na. Aglalukit bugbog-tungak nga anak. Permiti panang protektar na kanyak ni tatang.
Alan abiyag ko pa nga asim. Matagikwa ka kumamat asakbay nga agin na dayo tabiyag ko. Ha? Anyat kaya't mo asawin nga agin na dayo ta, Jack. At ay pudnoking ka abiyag ko. Anya di jay, Jack. Ala, endak da papagin mama ijay Europe. Ijay kunton ituloy ti agbasa. Kin ijay ton nga agnaedak. Jayak nga agyanin. Isosak bayak ko maamapan ni Jikit matagikwa ka, Rose. Biyag ko. Anya, Jack? Apa hindi imbagbaga kanya? Apa ita mo lang nga ibaga? Mabuti nga kiti, baka isinanak ni ibaga. Alalayek pailaeng tibwelok ang mga ibaga king kabiyag ko. Tadyak kaya't amaluksaw masaktan ka. Ad-adaman nga Jack kaya't Jack. Tumalaw kamit kayam, kaso nangaro din no agsikugak na talawan nak. Jack kaya't Jack, napipiya agsina talatan. Please, biyag ko, saan ka di Sakbay man lang mapanak. Sakbay man lang madayo ag tagikwain ka, kin tagikwain nakmet, biyag ko, please. Sorry Jack, Jack kaya't agsina talaengin. When kasin nasakit met para kanyak ti panagsinami kini Jack. Taipatpateg ko isunan. Ngem Jack in palubos nga adda mapasamak kada kami gaputi-buteng ko kinitatang ko. Napan nga rod di Jack ijay Europe kasin. 4th year high school mi pailaeng idi. Ket gaputa awan pailaeng ti social media idi. Ket nabayag meta panawen nga awan ti communication mi kini Jack. Inot ang naka-move on na kini Jack kasin. Kat iti may isang aldaw nakigtutak. Taumay meten nagpasyar kanyak ni Manong Billy. Manong kunak ta inauna ti 7 atawen ni Billy kanyak kasin. Ni nagpudno mo ti ayat isuna kanyakon. Rose, uri tawang mutin ni Jack ditoy. Nagsina kayo mutin. Mabalinti agaram ngayon ka. Wala, Manong Billy, agang angaw kan sa. Saan raw, agpaiso ti magbagak. Agpaiso, adamarik-rik na king ka. Ta idi, kanayon tayo kukuyob ka da Jack. Kanayon ka amat-matmatan. Nainlabak king ka. Tapintas, kinapintas mo, Rose. Sigamat Manong Billy. Madialak lakayang kan. Anyan tulad ti panunutin ni Jack na maamuan nan. Ne, awan mo tidakes na. Ubingak mo pa, 7 atawon lat gidyat ta. Kinapi ko man ni Jack kat awang kayo mutin, tinalawan na kamutin. Kinsiga, amamunak mutin. Amumot na sing petak, di ngamin? Amutay nga ron Manong. Baka mo agin sisingpot kalain. Basta, Jack kaya't Manong, uri awawan, pambarakon pato. Ano, karo mo deti Rose mo. Adamot lang, asang kabasit ni. Alan, agari makmadlain, makaamu ka. Nusong bata nakto ka maudyanan na, wano saan. Ipakpakaunak pa yan, Manong. Saan kunto kaya't magirelasyon ken ka? Naglakay kan sa? Ginatawa ang klaeng daydigandat ni Manong Billy ang mangarem kanya kasin. Katkatawaan dakton nagiti kasadar ko no iso ti manubyok kunak tinakem ko. Agtawenak pala. Di agtawenak ti 17 kasin. May isang aldaw, fiesta ti may nga ili akaruba iti ili mi. Ket nagawis ni kasinsin ko Grace nga income kano agbuya. Ket gaputa awan ti pagluganan mi, kinasarita mi ni Manong Billy nga iso ti mangkuyog kada kami. Gaputa da tricycle na. Ket kinayat na met. Gapong arod ta agkursunada kanya. Ang awan pagluganan mi laeng. Maajak kayat nga talaga manubyo isuna. Tang, in kami man nagbuya ti fiesta jayan daan ti guring, kadwak ni Grace. Ken ni Manong Billy ti pagluganan mi. Palubusan kayo, balasan ko Ngayon maging ga kayo laing ti alas 12. Nasken nga adda kayon ton, dito'y balay ti alas 12 ti rabi Wentang, agawit kam to amasapa. Saan ka madanagan? Alaw na, sige Billy, barok.
Agtale ka ken ka alwadam ti pa nagmanmanehom. Ken saan ka gin inumidjay tabakagit no na bartek kantong agmanehong agawid. Ken nasken unay ng iyawid mo itulog mo to'y syudad ito isa saan nga aglabes ti alas 12 ti rabi Wen angkel, awan danag. Napan kami nga rod nakifiesta kasin kaduak ni Grace ken ni Manong Billy ang nagluganan mi. Ket gaputa ini mas mi tinagbuya ket di mi napupuutan ti oras. Alas 3 metlaengen ti parbangon. Idi makaawid kami. Ket kasta unay ti pungtot ni tatang kada kami. Imo nami nga intulnog ni Grace ta isut asasideg masungad. Iso nga duha kami laengen kay ni Billy ti nakita ni tatang. Agur-uray isunay ti ruangan ti balay mi. Nakitaklat takasin ti langana ang makapungpungtutin. Kapita kayo laeng. Inbilin ko kada kayo. Saan kayo agpalpala daw? Talaga asubig kang ubi ngaya. Sika Rose. Napnapanan nyo. Oy, sika Billy. Nangipanom kin ni Rose. Agpudno kaya dua. Napanan nyo. Ada napasamak kada kayo la. Tang, awan, napasamak kada kami kini Manong Billy. Saan kumit ang nobyo isuna? Naimasan mi laing tinagbuyag at di mi napupuotan ti oras. Sa basol mi ken Grace saan nga ni Manong Billy. Saan kayo agswitik adwa? Imposible. Adda ka di pa agpabuya mat tikas yung oras mat parbangon. Kunak alas 12. Anyat orasin? Alas 3. Alas 3. Naladaw kayo ti 3 oras. Napan kayo nga ta nag-short time Tatalo oras ti short time kat. Iso alas 3 kayo nakaawid. Agpudno kayo. Si Kabili, agpudno ka. Uncle, pudno ti magbaga ni Rose, Uncle. Saan kayo makabag-ulbud kanyak? Oy, lalaki ka, babae ni Rose, nga anak ko. Imposible nga awan ti gandat mo iti anak ko. Si Kamet Rose, bugbugtong ka nga anak ko. Apikas to'y tinaramid mo anak ko. Nagubing ka pa Tang, pakawanin naknimpud no ti bagbagaking ka. Sobrekan! Ay, si Kabili, makatoy. Umagat man. Api, Uncle. Awan ti basol ko, Uncle. Saan kayo? Agtala ka. Saan kayong agilibak kanyak? Sa anak nga nayanak di kalman. Tapno maalilaw dak. Mapan kayo pa ilang at agsubli akon. Maswitig da kaya. Tandaan am da ito'y abili. Ayabam, dagiti naganak yung kainton bigat. Umay kayo dito balay, tagsasarita tayo. No di kayo umay, isak lang ka. Tandaan am da ita, 17 pa lang ta anak ko. Menor de edad. When, Uncle. Inakaro din, Uncle. Tibot-buteng ni Billy Kasin, natanawak iti tawat, ti kastaune at ti girgir na, idi ipinaandar na ti tricycle, agdardaras nga nagawid. Ni tatang simrek idin ti balay, ket tinurong na ti silid ko, ket nagadupay ti lilakam ko, ang nagsasakit a balikas, agapukin ko anak. Imbaglaengen tadinak na diswan, tasipod idi kinaubing ko aging gana idi nag-asawa ak, ket sa anak pulos abinaot ni tatang. Nginti kasakit tinhaken ko gasin, sa anak pulos anamati kanyak ni tatang. Ti pamati na latak ket adda napasamak kada kami kini Manong Billy. Ket kabigatan na nakla atak. Taadamit ni Billy ken dagiti naganak ken kuana. Pagsasaritaan da kada tatang tinapasamak ket kayat ni tatang atakderan ni Billy tinapasamak kada kami uri no awan met tinapasamak. Kasta unay ti sangsangit ko idi kasin. Imgaputi buteng ko kini tatang imanugotak. Uray no jak kayat ni Manong Billy na isut maasawa. Napilitan anak iden na ni Billy. Nasingpet ididamo mit agden na ni Billy Kasin. Gapo siguro to kayat nang aklunek ti ayat na. Ket masursurok met nga ayaten isuna.
Inaramid na amin tapno ayatek met isuna kasin. Ket nagbalaygi. Nagbalaygi ni Billy. Ta saan met nga narigat nga ayaten isuna. Aglalo ket nakapinpintas ken nakasaysaya at met ipakpakita na ididamo. Naaddaan kami di talo nga anak ni Billy. Ngem no kaano met alumakay isunan, no kaano met nga talot anak min. Isumet ti panakasursuro na tinagbisyo kasin. Nasursuro na maten ti bumarkada, uray no adda pamilyanan, surutin na pailaeng di barkada na. Ti kagurak launay, kanayon da, agkukuyog ka di babaro. Sumurot ama pa nag-beer house. Ket babarot ka kadwana, isuna da pamilyana. Mapanda ka di bar nga adda babaya mabaybayadan. Isu nga kanayon kami nga agapan kini Billy. Naala nang aminin ati gandat na kanya. Napututan nak di talon isukastan. Nakasingsingpet ididamo. Itatarumwartios to nga ugalinan. Ket sipod idi December last year kasin. Ket saan kami pa'y nga nagsarsarita kini Billy. Makipinpinatangken maten di loko. Subyanan tayo man nga rod ni Jack kasin. Ni Jack nga imo na anobyok. Tauray no nagasawa kami kini Billy ket saan anapukaw isuna itibiyag ko. Nabiit kami pailaeng kini Billy nga agdenden na idi agbakasyon ni Jack kenti pamilya na. Tinawenda nga agbakasyon kasin ket syempre nadamag na meten tinapasamak ka ti sitwasyon ko nga ni Manong Billy tinakatuluyak. Ngayon gabuta awan ti communication mi Jack amon anyat reaksyon na. Tunggal agbakasyon paayaban nak ni Jack kasin. Ngem Jack mapan. Tunggal agpaskinda di balayda paayaban nak Jack mapan. Ta Jack kayat ti may issue. Uno Jack kayat nga dama ko na tao. Ang lalo ket naamuan met nga rod dagiti karubamin nga nakarelasyon ko ni Jack edi high school kami. Ngem idi adda ti social media kasin, idi adda ti Facebook. Naaddaan kami ti communication manen ken ni Jack. Gapota talo ti anak ko ni idin kasin, talot anak kon, Jack ni namnamang agparik na pay ni Jack kanya. Ken awmet sigurot sa bali agandat na. No di maki-chat laeng, maki-friends lang ti Facebook. Tapati isuna damat asawanan. Ngem awang pay ti anak ni Jack kasin. Halos inaldaw nga ag-chat kami ken ni Jack. Pasare ag video call kami. Aging nga nagbalin kami nga kasla ag best friend iti Facebook. May ibagak ti problema ken kuha na. May ibaga namin ti problema na kanya. Problema ni Billy nga asawak. Problema namin ni Mrs. na, no ni bakit na, nga di met lang masikuganin. Aging nga beshi pa yan, titawagan mi, when awagan mi ti may sakit maysa. Saan kung aninamnama kasin, may nga aldaw, nagpudno kanyak ni Jack. Biyag ko. Ha? Anya to ko nam Jack? Kunak, biyag ko. Apay ko ma, beshi ko nam Apay, di ka mailiw nga awagan ka ti biyag ko, aya? Apay ko makailiw ko. Adda asawatan, beshi. Agtagtaginip kan sa. Agtagtaginip kan sa. Talo pa'y anak kon. Aman, seryoso ak biyag ko. I still love you, biyag ko. Tal na anak man, Jack. Di ka lang maasyan ta asawam si ka. Met serbina dati asawak. Di nakmat may kanti putot. Di nakmat may kanti anak.
iso nga kasla kurang di biyag ko. Imbag peking ka, ta nakatalo kayo in bilin. Kata, awa nga talaing mo, garamid nalalaing ni Billy. Saan biyag ko? Ni bakit ko tiyada diferensya na? Saan nga siya? Akit bibiyang ko pa eh. Diyak kaya taawag mo kanya. Katagpay sumat. Ipatpatig ka pa laing biyag ko. Agtan na ka man, Jack, di ka lag, buting tijusi ka. Apo, makakatawa anak mo king ka. Aman, tapno panik di kaking kabiyag ko. To numalpas dati coronavirus, umayag to pumasyar dito Hong Kong. Yung taapay ko ma, kayat ka makita. Jack kayat, baka sa bali ti aramidang. Apay dim kayat no kwa. Syakti mo na anobium, di ka matla natagi kwa matan. Di ka tigar-gar tayo bagbagam, Jack. Agpay sumati marikrik amin king ka. Apay di ka mamating amin biyag ko. Uray, agpay paiso tayo bagbagam, Jack to pulos kayat. Saan nga ta? Mariknak mo, kasla da marikrik na kanya, Rose. Ken amog met, madi kayo kinibili ita. Kanayon kamat nga katawa, nakaisem no, tsak ti kachat mo. Nag-video call ta. Tapos nakilkiligeng ka. Ay, apaya. Man, umayag to dito Hong Kong. Kahit mo, garamit tati anak ta. Pututang ka. Taalaik to dito Europe. Tapno adaputot ko. Ngayon ilimit tan to ti relasyon tabiyag ko. Anya to unam, Jack? Ay na, apo Diyos ko, ay Jack, nagbuting timbagam. Nagbastos kami ten. Kasla mo tlayong bagan na pagbalin na a baby maker. Bastos ka nga, nagbabat pa nagkitam kanya kon. Kasla mo matlayong bagan, adakisak nga ina ta. Kayat ko nga ipadawat ti anak ko keng ka, kasta. Naawan ti ganas ko makisarita keng ka, i-block ka man laingan. Saan biyag ko, please? You can't reply to this conversation. In block ko nga rod ni Jack Casin, takaslakla ti girgirin nga nakabasa ti message na. Ala agpaiso again enjoyak idi akachat isuna. Adda pegundaway na, permi garagak ko nag-video call kami. Slakil-kiligan na talaga ang MD jacket awanin. Adda bukod mi a pamilyan. Ti amok idi awan sa bali agandat na kanyak. Ti amok maki-friends laeng. Ngem sa bali met kayam. Pagbalinin nakid din nga baby maker ni Loko. Kasi kayam ti gandat na. Ano manen nagaramid ti Facebook account na abaro. Pasaray maalilawak na maminsan i-chat na biyag ko ni Jack daytoy. Please agsarita ta. Makigtutak no ko dagos ko nga i-block manen. Masansa na kasta ti aramiden na kasin, agusar ti sa bali alitrato, ladawan, agusar ti sa bali anagan, sanak to ichat. Dahita ti parikot ko kasin, akayat ko apabalakadan kada kayo. Problemak ti agdamang asawak, problemak pa'y dahito ex ko. Agyaman na kasin ti anos mo anang ibasa ken nangurnos ti parikot ko. To'y mariribukan launay. Rose, iti Hong Kong. Dahil nga ron mga kasin, di pakasarita ni di parikot iti biyag ni Rose.